Una fogata, dos fogatas. Hola. A ver, aquí encontramos en la fogata. ¡Oh! Pero si es Dam. Hola, Dam. Hola. Hola. ¿Cómo estás? Bien. ¿Bien? Muy bien. Muy bien, al lado de esta fogatita. Al lado de la fogatita. Sabes hacer fogatas, ¿no? Sí. Qué linda la fogata. Ay, linda la noche. A ver, vamos a seguir acá. ¿Qué? ¿Qué pasó? Déjame un ¿Dónde poquito. estás? Que no te veo. No te veo. Veo puro fuego. Pero linda la fogata, ¿eh? Linda, linda, linda. Ay, qué baleado. Ahorita agarra el perro y lo mete. Ya es un asado ahí. Linda la fogata, ¿eh? Linda noche. Para despedir nuestro último día en Catuwira. Les recomiendo, vengan a conocerlo. No se arrepentirán. Y solo a 12 horas de Lima, en Playa Las Rocas, Chiclayo. Lo máximo. A 1 kilómetro de Pimentel. Lo máximo, A un ¿eh? kilómetro de Pimentel.